Le mot joie. Je me souviens qu'un été récent, alors que je marchais une fois de plus dans la campagne, le mot joie, comme traverse parfois le ciel un oiseau que l'on n'attendait pas et que l'on n'identifie pas aussitôt, m'est passé par l'esprit et m'a donné lui aussi de l'étonnement. Je crois que d'abord une rime est venue lui faire écho, le mot soi. Non pas tout à fait arbitrairement, parce que le ciel d'été à ce moment-là, brillant, léger et précieux comme il l'était, faisait penser à d'immenses bannières de soie qui auraient flotté au-dessus des arbres et des collines, avec des reflets d'argent, tandis que les crapauds toujours invisibles faisaient s'élever du fossé profond, envahi de roseaux, des voix elles-mêmes, malgré leur force, comme argentées, lunaires. Ce fut un moment heureux, mais la rime avec joie n'était pas légitime pour autant. Le mot lui-même, ce mot qui m'avait surpris, dont il me semblait que je ne comprenais plus bien le sens, était rond dans la bouche, comme un fruit. Si je me mettais à rêver à son propos, je devais glisser de l'argent, la couleur du paysage où je marchais quand j'y avais pensé tout à coup. Alors, et de l'heure du soir à celle de midi. Je revoyais des paysages de moisson en plein soleil. Ce n'était pas assez. Il ne fallait pas avoir peur de laisser agir le levain de la métamorphose. Chaque épi devenait un instrument de cuivre, le chant un orchestre de paille et de poussière dorée. Il en jaillissait un éclat sonore que j'aurais voulu dire d'abord un incendie, mais non, ce ne pouvait être furieux, dévorant, ni même sauvage. Il ne me venait pas non plus à l'esprit d'images, de plaisir, de volupté. J'essayais d'entendre mieux encore ce mot, dont on aurait presque dit qu'il me venait d'une langue étrangère ou morte. La rondeur du fruit, l'or des blés, la jubilation d'un orchestre de cuivre, il y avait du vrai dans tout cela. Mais il manquait l'essentiel, la plénitude, et pas seulement la plénitude qui a quelque chose d'immobile, de clos, d'éternel, mais le souvenir ou le rêve d'un espace qui, bien que plein, bien que complet, ne cesserait tranquillement, souverainement de s'élargir, de s'ouvrir à l'image d'un temple dont les colonnes, ne portant plus que l'air, ainsi qu'on le voit aux ruines, s'écarteraient à l'infini les unes des autres sans rompre leurs invisibles liens, ou du char d'Élie dont les roues grandiraient à la mesure des galaxies sans que leur essieu casse. Ce mot presque oublié aurait dû me revenir de telle hauteur comme un écho extrêmement faible d'un immense orage heureux. Alors, à la naissance hivernale d'une autre année, entre janvier et mars, à partir de lui, je me suis mis non pas à réfléchir, mais à écouter et recueillir des signes, à dériver au fil des images, comprenant ou m'assurant paresseusement que je ne pouvais faire mieux, quitte à n'en retenir après coup que des fragments, mêmes imparfaits et peu cohérents, tels, à quelque rature près, que cette fin d'hiver me les avait apportés, loin du grand soleil entrevu.